Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Na, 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 na. Hallo? Hej. Iserta. Iseriartorsuata. Iseriartorsuataarluta. Nalunaaqutaq tallimanut. Hej. Hej. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Tallimanngorpoq. Isiginnaarluarisi. Ullummikkumi, ullummikkumi aasiit. Ullummikkumi, ullummikkumi. Ja. Ullummikkumi aasiit, siullermik. Science-imik takusaqaqqaassaagut. Tassani inuk science-imik assigiinngitsunik takutitsisarpoq. Uanilu eqqumiilaartunik sananiarpasilluni. Uu, pissanganaq. Illa, imaannertut. Aammalu tegnefilminngaasiit takussalluta. Ja. Kikkuttoq. Kikkumila. Gitte og Karsten. Na, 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 na. Ba, da, ba, da, ba, ba. Ba, ba, da, ba. Taamaattartut. Ja, ima aamma usi allakkanik nakkakaatitsivik. Nakkakaatitsivik peqarpugut. Illa. Nakkakaatitsivik. Nakkakaatitsivik. Soorlu oorilu nakkakaatitsivik. Uanga misilinnikuuakka. Suu. Illit misilinnikuuigit. Oos. Qanillilaa. Qaamanngilara. Aalisartut. Wow. Itsarlak. Apalitut. Misilinnikuuiumma. Oos. Aalisarluni. Naa, uku. Aa, uku. Ja. Naa, oos eqqaamavik. Wow. Pisaqqaqqaaniutipallata. Ensusqanu. Ka illit misilinnikuusimarpalaartutit, nalunngippalaartutit. Qatin. Ka, una kil. Nå, siulliup takoqqaassavarput. Qa? Ila. Aluunnguit, ullumikkut misiliisami quperlummik sanassagunga. Atortussakka ikittunnguupput. Tassa tussit marluk. Servietseq iluitsoq atunngilara qeqertavallaassaqimmat. Taamaattumik aqinnerulaarniassammat servietsit sisamanut avinnikuuara. Taava uku marluk quperluliarissavakka. Uunga taava ikiumaarpakka imermut, taava ikigukku imermut, takujumaarparput qanoq pisoqarnersoq. Kisianni aallaqqaammut una imatut imussuarput. Taava pingaaruteqarpoq sukappallaannginnissaa. Sukappallaaraanni uuma imaaliuminaassissagami. Pingaaruteqarami imaalilluarnissaq. Taava una imatut killiliussuunga. Kaajallallugu killiliunnassuunga taamatut. Imatut. Yes. Taava aana siulleq. Uunga taava ilingallalaarlugu. Taava tullia. Aappaa. Taamatunaasiit. Imatut. Sukappallaarnagu. Taanna pingaaruteqarpoq. Taava. Ammut una una sukkukku. Taava illuatungaani. Taava una tungujortumik titarnilersussavara. Tassa aajuku marluk taava imatut. Oh. Imatut peeriarukkit. Imatut kaavisilaarlugu peeruminartorujunngortoq. Aana taava taamaappaa. Imatut kaavisilaarlugu. Taava aajuku. Taava uuma iluanut ikilerpakka. Piareeqqavisi? Aajuku taava takusinnaavarsi imermut ikigakkit, ilaa servietsit imermik milluaasaramik. Taava milluaaleraangamik annertusisarami. Aallaqqaammut ilivakka ima mikitigisut. Taava imermik uleriarakkit imermik milluaaleramik, milluaanerminni allip iloorput. Alleriaramik taava titarnilersoreeriaratta ilaa eqikkaqqanerani titarniliorpunga, kisianni siaarmat allaanngilaq loornerarpassualik. Taamaattumik oqartunga quperluttut isikkoqartumik sanalerluta. Ilissi nammineerlusi aamma taamatut sanasinnaavusi. Kisianni sananiarussi eqqaamassavarsi imaattoq. Køkkenrulle imaluunniit servietsi atugarsi taanna qeratavallaassanngilaq. Taavalu imunialerussiuk sukappallaarnagu. Taamaalillusi ajornannginnermik sanasinnaanngussuusi. Tassalu misiliisami quperluliortunga takuarsi. Arlaannik sanaqqikkumaarpunga misileeqqallutalu takoqqissuugut. Bye. Eqqumiit quperlugit taakku quperlungavissortut. Eqqumiit. Hej. Ila. Ilissi aamma eqqumiigivisiuk? Inulliaasiit misiliisimasupajugami. Inunnguaq misiliillaqqissaaq. Ila. Immaqa aamma skuutaaleraangami skuut sorliit pisarissanerlugit misiliigaangami misiliisarpoq. Misileqqaarlugit. Ila, immaqa tamatta taamaattarpoq. Ila. Ila, eqqarsaatigilerlugu misiliineq. Suna tamaavia misilikkusuttarparput. Ila. Ila eqqarsaammerneq. Imatut. Soorlu arlaannik sunniarutta. Erinarsorta? Aa, ima. Soorlu misilillaaqqaar. Misililaariarlugu. Taava aatsaat iluamik. Sulaarlutaluunniit misileeqqaartarpugut taavalu arlaannik immaqa qalipaaniarutta. Okay. Immaqa tungujortoq qorsuk misililaariarlugu. Taava qorsumik qalipaariarlugu. Naa. Immaqa tungujortoq misililaariartigu misileqattaarlugu. Taava tungujortuuvoq immaqa manna. Taava. Ilaappa, suna tamarmi misilissinnaava? Misileqattaaqqaarlugu. Taava ilikkarfiusinnaalluni aamma. Aamma kukkugaanni imaattarpugut, aa, okay, tulliani taamaalissanngilanga. Taava ilinniarfigalugu. Taava kisianni aamma Gitte Carstenikkut Misiliisussaapput. Ila. Sunamita misilissavaat? Takussavarput. Ciao. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Ki tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarlugu. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Kiki. Taanna kammaqarpoq kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kiki! Illunnguamik isoqaliapput tuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Uppimi maani illuteqarpugut. Nammineq Sanaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Hallo. Carstenillu Kittillu allagarsivianni tikilluaritsi. Maani Ineeqqamiittoq sofa eqqaani. Ja, taannalu apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq. Kisianni una imaakkami. Ullumi apeqqummi allagarsinikuunngilagut. Aap, ilaa eqqumiik. Musti qangali maaneereertussaagaluarluni takkutinngilaq. Aap. Eqqumiik. Aap, tamannalu ajornartorsiutaalarpoq. Ilami apeqquteqartoqanngippat akissuteqarsinnaanngilagut. Aap. Ai, allakkarisoq. Musti. Musti, illit una. Aamma puigorpakka ussassarutikasiit uteqqilaarpit. Kakkaasianittunga. Tassaana ullumikkut ussassaarutinit nassartunga. Ussassaarutit? Aap, pinngussanik ussasaarutit naaoqqimmaa immaqa tonsi. Suu, taamaammat una kingusinaalaartunga. Aap, Mustinnguakkuluk, allamimmi ilinniik anginerusumik ikiorteqarsinnaannginnavit? Naamik, ukaliatsiaat poortugaannarnik atsartuupput. Taava uagut uterissat ussassaarutinik agguaaneq isumagisariaqartarparput. Nå, aajuku allagarsiassi. Qittuarsuupput. Sa, naammaqaaq. Kakkaak, nå, ingerlaqqittaarpunga. Bye bye, takuss. Ima, nå. Qitinnguit sianialu Musti. Ila, okay, bye. Mustinnguakkulunnguaq. Nå, uanga maskiina ikiinnarpara, apeqquteqartoqarniassaaq. Hej Carsten Gittelu. Inuuissiulerama paaserusullugu sorleq ingittakattajaaq immaqaluunniit unittakattajaaq. Tassa apeqqut pissanganaq, apeqqut pitsak. Tassami. Illit qanoq isumaqarpit? Uanga taamaattumik misilinnikuunngisaannarakkit. Unittakajaaq misilinnikuunngisaannarpiuk? Ja. Inginniuttajaarluunniit? Ja. Ila, nunarsuarmi nuannernerpaaq arajutilaaginnarpat, misilittariaqarpat, qaagit Carsten, borsimukarta, nipilersuutit pikkoriffigivai. Aap, okay. Aappi, unittakajaaq aallartiinnariartigu. Borsip nipilersuut aallartippagu qitilissaagut. Carsten, paasiviuk? Aap, nipilersuut aallartippat qitissaagut. Aap. Taava Borsi nipilersuut unitsippagu. Taava uninngaqqeqqeqqissaassaagut. Soorlu imatut. Uninngaqqissaarnerpaarlu ajugaassaaq, ilaa? Aap, piareerpunga. Torrak. Aajuna appitassaaq makkortanik aallartitsisinnaakasik. Piareerpisi takanna? Ja. Ja. Issiavit qiteqatigalugit, issiavit tapaqatigalugit, piareerpisai, piareerpugut, ja, piareerpisai, piareerpugut, piareerpisai, piareerpugut. Aa, Carsten nikippoq. Carsten ajorsarputit, ajorsarputit, Carsten. Ei. Kakkak, mand. Uanga unittakattaaq nuannarinngilara. Neriuppunga ingittakattaaq nuannernerusoq. Taavami ingittakajaaq misileriartigu. Bossi, ilaarusuppit? Aa, uanga taanna naligakku. Ingittakattajaaq. Taava issiaannarluni taparluni. Naamik, ila tassami. Eqqumiinnikasia. Kinamita ingittakattajaarsinnaava? Tassa arlaat kinaluunniit qitittarluni issiaveqarlunilu naammaqaaq. Eqqarsalaariarlunga. Aa, taannami Puluka. Barbie, aa, Barbie, qanoq ateqarluarnerpoq. Aa. Taannami qeqqusaarujuutaarinarsorujoortuaannaavippoq. Aa, soorunami. Kit, qaagit, Barbie ornissavarput. Isumassarsiatsialak, qaagit. Ja! Ja. Issiavit qiteqatigalugit, issiavit tapaqatigalugit, piareerpisai. Aa, ingittakattajaarnermik amerlanerusariaqarpoq. Taamaanngippat pikkunaattukuluussaaq. Okay, Carsten. Takusinnaasatut issiavik ataasinnaavoq. Illillu Kittilu marluullusi ilaa. Ataaseq, marluk, aap, taamatut. Aap, aallaqqaammut soorlu unittakajaarluni. Bobbip nipilersuut aallartiinnassavaa. Okay, taava soorlu unittakattajaaq. Taava uanga nipilersuut unitsikkukku. Taava tassa issiavimmut ingeqqaarniutissaasi. Aap, issiavimmullu inginngitsoortoq ajorsassaaq. Imaluunniilli. Aa, aap, nå, Bobby piareerpit? Yes. Aana nipilersuut aallartiinnarpara. Torrassuarmik pookiorpalaamik qititassaqartinnassi. Torrak. Takanna. Carsten, ungasillinerullugu. Haa? Issiavik unippallaaqaat. Naamik, utaqqilaarit. Ajua! Ajua! Ai, haja. Ai, ilumoortumik. Oqarta taava ajugaasup, ajugaaniutivinnermi uanga unammissagaanga. Aa, qaami sapinngikkui, Bobby. Aa, qaami ai. Qaami taamaalioqisa. Tamaani arnat angutillu. Ingittakattajaarnermi ajugaaniutivinnissamut tikilluaritsi. Unnummullu unammisussat tassaapput. Allanit minnerunngitsumik Carsten! Puulukitsialallu Bobby! Tikilluaqqulluarsigit. Piareerpisi? Yeah. Oqarpunga, piareerpisi? Yeah. Torrak, takanna. Ja. Issiavik qiteqatigalugit, issiavik tapaqatigalugit, piareerpisi, piareerpugut, Ajugaa, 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 ajugaa. Ja, ajugaa, ajugaa, pissartaat, pissartaat, taamaasilluni aasiit Carsten ajugaaqqippoq. Bobby puulukitsialak sioqqutsilaarlugu ajugaaqqippoq. Ei, ajorsarnerluppaat ilumoortumik. Siulligaluarpunga. Carstenimiuna ajakkaanga. Ajattaaqqusaanngillat. Bobby, oqannginnavimmi ajattaaqqusaanngitsut. Oqaannarlugu siulliuniutissasugut ingeqqaartorlu ajugaassasoq. Ja, Bobby. Taamatut oqarputit. Wuhu! Puulukitsialak naggaserlugu terlingalik pakasaallualaavippoq. Taamaasiniariartoq, Carsten, Carsten aamma Gittemiittoq, kingumut saassusseqqippoq. Taava issiasueruppoq. Berit, Bobby. Nej, taamaappammi uanga unittakattaaq nuannarineruara. Tassani paasariaqarneq ajorpugut. Uangattaaq nuannarineruara. Tassanimi uanga ajugaavunga. Ila, taamaattoqartillugu. Ingittakattaajaaq, nuannerunnaartarami, una kiammik ipivunga, uffarialaalerpunga. Qujanarlu unammisitsinnut imaluunniit ilumoortumik qanoq taasariaqaraluarnerpoq. Illit Bobby. Gitte, taavami apeqqutigineqartoq akiartuinnassavarput. Qami? Ja. Ja. Sorlermita nuannerneruaq qitillugu. Uaguguni nuannerneruvoq uneqattaarneq. Uneqattaarluni. Uneqattaartussaagatta. Imatut. Ajugaaniutivilluta. Uneqqissaarluni. Annersaneq atorsinnaanngilaq. Uneqattaarluni. Unittakattaaq. Uneqattaarluni. Aap, ingittakattaaq uanga nuannarivallaang. Piareerpisi? Kinamita nillianerusinnaava? Ai, Gitte, unammiunnaalaarta. Ataatsimik tulleriilluta suaaginnarta. Aap, piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Ingittakajaaq, ingittakajaaq. Tissinalaaq imaat atii. Ila. Ingittakajaattukujuuttikatuuttukutu. Ila. Taava aamma taanna. Soorlu. Unittakajaarluta siullermik misilikkamikku. Taava Carsten nuannarinagu. Sussa. Nakkarsuataarluni. Taava ingittakajaaramik. Soorlu unittakajaaq paasillugu nuannernera. Taamaammat ilaa taanna ullumikkut soorlu misiliinermiissuataariataarsuataarsuataarsuataarsuataarpugut. Misilersuataarsuataarsuataarsuataarsuataarsuataar. Katakuupajuk imaaligama. Oo. Akkorlugu. Qummoraarlugu. Ha. Taava. Hui. Ha. Ai. Mi. Qanoruna. Qummoortualussuusoq imaalaarlugu. Nakkangajappoq. Soorlu, qummoraarlugu, ipaartillugu. Taava akkorlu. Misilittakajaakajak. Misileqattaaraluarpara. Akkorpat. Misilittakajaaq. Eqqunugilertarakku. Nuann' aalisaatit. Aalisakkat. Taava uffa aalisaatsi. Aalisakkaat. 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 Aalisakkat. Uffa qeerlutut. Uffa qeerlutut. Qeerlutoorniartugut. Ai. Uanga soorpinerput sammungartikkusukkakku. Taamatut. Tai, tai. Tai, haja. Au! Kiisami. Tassa misilittaraanni ilikkarsinnaavoq. Hava! Uu, qanoq ila imalaarluni. Taava. Ui! Oj! Naa. Akorlugit. Kaa. Ii. Ikeraassavara. Aap. Uniulaarpat. Ha? Qerluta aamma immaannariniagassaq. Oo, illit juullimi qerlutuutortarpit? Ija. Juullilerporma. Qaammat tulliani. Qaammat tulliani ullullu qassit qaangiuppata. Immaqa 30-ngajassuit. Oo, naa, Sinnerlugit. Aa, naamik immaqa 30-ngajassuit. Nå, taava aamma ukiutoqassaaq. Ukiortaarluni. Ilai aamma pinnersaasimasut takuakka. Oo, pinnersaleriukkatussimappat. Uanga pinnersaarusulerlunga. Kaa, qerlutut fasteqqaqqissaarit. Aa. Iperarpara. Yay. Sådan. Så. Så. Uanga. Tassa. Tassa. Qerlutuutigut tamakkerpagut taava taamaammat. Ualimma. Isiginnaasuna. Isiginnaakkagullu, isiginnaagassagullu, isiginnaareriaratsigit taava taamaattumik Issittormiuaqqat tungaanut kileqarnialerpoq. Kuitima, ualipu, paripu, para, tira, pik. Neriffissanngormat ingerlanissaa. Neriartorpugut. Bye. Matulerpara, matulerpara. Bye.